محمد وآله وصحبه أجمعين. الرسالة بن أبي زيد القيرواني. Taxillan tibe Samurdani. Kafani. 618. Ken ni 618. 618 Samurdani diren kara xa dago. Xote na sirondi. فلا يفعل ما. Ha? فلا يفعل ما. Anta hoho su ɲaana ma ke be ga yere logonde ɲaani. Anta hoho su ɲaana. Aha, a na do koyi, anta hoho su ɲaana. المسلم. المسلم. Silami. Anta telle na hoho su dabari. ولا يفعل ما, anta telle silamin da na hoho su ɲa. يضر, ke be ga torandini. Ti taxalleman ŋa. Taxalleman pakan xoteni de. O hay taxallemma gume kundu. Haro hay taxe ke hay kundu, an ga ho dabarini sere be ga nte nda nogendi, an tanun putu, an na duxi, an na li place li xindey. Hoho gan kappalle man torono, a xullen ŋonda wa toran kittadi. Anta tellanda ngani koy. Yama mureni de. Oro ku hay hubenu ɲaana, an ke ŋa ho gabe gabe ɲaana, har ya kama ngana ta na ti matu, ɲaxe ntanga mawtu ken xanne maxa, mais Allah wan condo men. Har an ga place lixini ye koy kudo an lixayya. Kamane ŋa ŋanni yan xalay. Nga ina toro. Na wutando sere be ga karime wuti, a ga na ti والصاحب بالذنب, ayendi, ayatul huquq. Ayatul huquq, aye be ga giri, na mu'minun gango helle jida, لا تشركوا، ألا تشركوا بالله شيئا. Xa baxa hillandin ka ho Allah da wutu kenye. Na haqqunu tammi yere ga, bani ani Allah xallo. Naam. يا الذين آمنوا اعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Xa da Allah batu xa maxa hoho ka hay. وبالوالدين إحسانا. Saranon pilli nan sirida. A da iriga na iriga magatini والصاحب بالجنب. Oto والصاحب بالجنب. Iti ke kundu hoho allo dadi. An ɲaxe, yaxare an kina, an do sere be ga me kamma, xa ga tere kille kahu, xa ga gingedi, hatta xa ga ro uru hondi. Hatti xa ga ro mobilindi, yeri do Segala naxa, yeri do Xayi naxa, yeri do Banko naxa. An do sere be ga karni me. Hal, bal, iti hari xa ga gemme. An ken payirini nke ha, o ga gemme. Gallo ga da me hayna. Maxa hera ɲa an ga torono, nda killen noxu siren ŋutu na noxu bure ŋaraga. Maxa dute wando vitesse an ga rini xobe ŋaray. Maxa dute wunno xulli xinte an gorini moxo ɲa, an ɲimme wa wuta xanne maxa na toro. Allah wa komen ceda, a wa ŋanniyen xalay, an ga golle ɲaana ti hombey, an go sehen kono ti hobey. Fo o an ga ɲaana, an go ɲaana ti hobey, Allah wotu. Ke ɲanti ki qiyama ngolli siri ɲangana xore gabe, gabe, gabe. Kitiraxe ŋa Allah ga perdindini, kamane ma perdindo xade. An ŋanniye. Xadi wutu soro naxati hala be kite ngoɲani kamma qiyama mbira. Golli siri ɲangana xoro. Tuwanan xore. Jihadu ɲanganan xore. Sadaxa bagandindanan xore. Aha. Xa i ɲi xalle ɲaana ti wosiyen do duna muriyen do toxo gumaxu je. Kamane ŋani kitindi andi tirinde wa a na ti yobo. Mais a kota an ke ŋanniye ɲi ke fo fulane. Nda wari. Ŋanniye ke be ga ɲa Allah wotu. Ho be ga sella ŋa soron na ke ɲa to, hari malakenu be gunu ga sana dan batte. I na sellan xalle ɲa sana. Mais an ŋanniye ni mani. Kamane ɲaana ken tanda nan tugana ti ke ɲa. Ke amanan ni hadisi kendente ke. Hadisi ke be a ga su yi mendi nanti mani. إنما الأعمال بالنية. Maxa sere toro de. Sere su maxa sere toro. Adama me toran na linga da xara kenta linga. Hari hayinde, xa da wutu, laqdar ke noxoni. ولا يحل لك أن تنظر إلى مسلم. Anta tellan nan pay katta muslime بنظرة, ti fayinde تؤذيه, a ga torono. Hari na hayi moxo be a ga dikkay. Anta tellan nan pay. ولا يفعل ما, silami kenta hoho su dabarini, a wurena wa haramina maxa na hoɲa. Wori yaw junubun ga kittanda ho be di kamanen nan kabana ke ŋa de. يضر بجاره. Hoho ga torni ti a kappalle manga. Hoho ana ke noxondi. Xa farini hini yogonu wutu ti toxonŋa. من فتح كوة. Jalli hulumbote ŋuɲindey. Hulumbote. Aha. An ga na bote mbagandi ke sasa. Soninkan xanne ni ke ɲa bote. Bote be ga hulene. An ke nga rono tay nan bogu tay. Nati hulumbote. Hulumbote ni mani? Ayi. Hulumbote, ale silinni, a so hulenti soninken. Nti hulumbote ɲen. Bote be ga ware sella ŋa hanke ŋa rono nan bogu tay. Ken pe de, hule, hule boto ɲa na yi. Boto ɲa na a gira ken ta xono bote ke be i na tini, a da doro munga bote ke be ya ga diga mundini tay. Mais i da boto wa nta warene karabane, an ga na wara karabane, an ta sene. Ke ya ni hulumbote. Tayyib. Idan, gelli fenêtre ŋuɲinde, o xanne heti ken ŋa. O xanne heti fenêtre ya de. O xanne ni hulumbote ɲa. Soninko na ti hole bote. Hole bote, hule, fanke ŋa rono do hube i na ti ken da hule bote. Fanke ŋa rono nan bogu. Ken ɲa hay fenêtre ŋa. An ken da an place n taga. An ga da an fenêtre ke ŋuɲi. An da ɲa ke ta hari bire ke siginde kundu. An na an bire ke sigindi na ra kenge munde an ga na yere Alla ga du toxo na kaman konpe nguga, na kaman bahe nguga, na du toxo na kaman korosi. An paxa da bagandi ke ɲa xanne maxa. An na an fenêtre nge mundi tek. Alla ga kaman gidi godi nan to kan bange. Na ke haramunte jeni. O suwa kandi kundu an ke ŋa na taga nan pay pala ɲaxara ŋa. An ga am kubu ku jana moxo be. Nan to kan bange Alla ginke wallin kubu ku noxondi a ɲaxe ngoyi. Walla an ga nan fenêtre mulle ŋuɲi ta nan toxo na amma bugu sella ŋa da ɲaxe an ga wa hayde ŋalla. Ke su haramunte ɲeni. Nan toxo an kandi, ka be ga n palle, an ga na fenêtre mulle ŋuɲi ta, an ga du toxo ni ka ke laba, ni ka ke terinka, tampolo mbote ŋa. A ke su nta daga na ku. Silamaxu nda ke su kaba de. Parce que an pa ya an kapalle man pay be ɲa muruno. Ke su rono kanni di, jasusaxu, tajassus. Wala tajassasu, wala tahassasu. Kurono ke ɲa di. A ga da mu'minun kiriti toxo ɲi. Ya ayyuha allazina amanu, ijtanibu kathiran min az-zann. Inna ba'da zann ismu. Wala tajassasu. Lawari. Wala tajassasu. Xa maxa concolondi. Maxa here su ɲa Alla ga ture de an kapalle mande fonda haybe ŋa, a ho huxunte ŋa, a gundo ŋa. An ga ke ɲa na ti here su a kabante ɲa. A ti min fatihi kawwatin. Jalli fenêtre ŋuɲindey. Aha. Qaribati ken pote, mbote tinte gani. Qaribati a tinte gani. Aha. Sino ke ma ɲa de. Sino ɲani. Yakshifu. Yakshifu jaruhu. A taxalle man pay be ŋa bangene. Do hulumbote ke. Alla du toxo an ga da an ba he ke ɲengendi ta ɲaxe ŋa kama ŋa i bang. A ɲaxe ŋa i daga na joxendi. An da an fenêtre mulle ŋuɲi ta. An da wutu ken xanne maxa na ken bote bagandino. Alla ga du toxo na a kapalle man bange ŋari, na konpen noxo ŋari, na joxe ŋari. A ga na hobe ɲani bange, an ŋa bange, an na no mulle ŋuɲi, an wa hayi. Ken fenêtre sere an da an ga mulla nan kisi ken kari. An na bagandi ti karata. A fenêtre ŋuɲi, na bote bagandi. An go an kapalle ma haybe ŋalla tay. A ga na hubenu muxundi, i ni muxunta ɲa, ken maxa i hayi bangeya. An ɲaxente, an ken xa hayan bangeya mene. Mais an da hera ɲa na taxura yogo dabari na gemundi netti. Nan daga n ci sinŋutu na lidu taxundi noxu netti. An pa an pay masala ŋa de, mais an pa mulla na donon ko a hitu, an gi korosin. Alla ba hadamaren men xalayi de. Xaranŋe keni mane, ori nalli xara mani honi, diplôme kita ɲani ba. Kanga ke mulla kiɲe diplôme xararan. O kuwa diplôme be murunu arjanna ro, an ga rono arjanna di ti diplôme be. An ga rono kisini jahannama yi ti tuwaxu be. An ga arjanna kitta ti tuwaxu be. Al junubu ngo kitte ti hoho yi, an na xara, an na mugu, an na ŋari, an na ndu tangay. Wori junubu ke an na londi jahannama. Baraje ngo kitte hoho di, an na mugu, an na naxanen siti, nan seko jangadi. Wori baraje ke a tuga de, na ɲaana ndal janna. Tayyib. Aha. Hoho an ta xalle manga torne tay. A haybe nga bangene tay. Yakshif bangandinde nga ɲaana. Ti an dan ken korosindi moxo da, an dan ken bote moxo ŋa, an dan ken taxura. Jaruhu, a ta xalle man pay be nga bangene tay. Nan toxono ŋa an ta xalle balle lebu ŋalla. An ga gundaranta hinun tunu. Manaragandu taxundi noxuyi. An ɲa bangene no. An ta xalle ma ke i ga na i masala su kono i kompendi i salondi. An torongi. An kana kusa no ɲa an taxuranŋa. An pay toxono noxu be an ɲa bangene ke. Mais maninda an taxundi no. Korosinde ɲa nda n taxuno, nan toxono, a ɲaxen ŋa, an kapalle ma ke palasi ŋa, a kompo ŋa, a kura du ŋa. Ke su harabunte ɲa ni silamaxun di de. An pa ɲaana sere ra nta hi bakka maxa. Sere yimme nta tu, nan ta nda ke ɲa ti ken goti ntaxu wa yi. A na ɲa ŋa gida kubenu korosi ni tu ni haybawu ŋari. I menu nta hara xara hari korosinde nta tay. Mais an ke ntaxu yimme ni no ŋa do ken. Ke ya na Alla faren ga da killen xa nan taxu ku kaba. Parce que iyyakum wa julusu fi turuqat. I ŋari a lew. A xa daga. Aw fatihi babi, ma follaxen ŋuɲindey. Qubalata babihi, a follaxen jonko i ra ŋa. Kanu kudi kundu sasa, alhamdulillah, an na ɲi soro mani me o wakkadi. Nke hila be ga tagandi. Sugande ŋi nke da. An ke ɲa pilan tagandi, an kubun cikini moxo be ga linganda. Aha, xa nke kubun ciki halle. Nke ga na ri ke ta ŋa tagandini. Il faut na haya. Nkubu ku ga nta jennana, n polla kungo nta jennana, n polla xengi moxo be. Folla kun laga me futunu, neturu laga me futunu, joxinkilu laga futini me. Moxo be nke ga na i manŋe, n ga nda manŋen korosini. Nan polla xen ŋuɲi, nan kusa gebunda, an kapalle ma, an polla xen ŋa net. An pa i ma kura du, xa i ma dono. Xarantaro ni banŋe ke i nan buga, an ga nta serene, parce que an ɲaxen ŋa. An ga da an polla xen ŋuɲi ga, i ku ŋa hoho ɲaani kura du ke an ɲaxen ŋa. An da ke ŋuta xa nema. Ken polla xe kari, manna yiri dollay, manna bahen cembendi, manna kara na bagandi di karatana. An pay daxa me ke be kitati ke duna, duna ke birantaxu ŋa kundu. An pay korosinde ɲaana, an gi secret ke be su kitana. Aha, a tuga de ŋa na i kinna ŋa kota be. Nimi su xore ɲaana xa nta fo sirono. Aha. Aw hafri ma. Aw hafri ma, ma hon coxonde ŋa. Ken ga torene. Bijarihi, tata xalle ma ŋa. Kumme ke soxonden di. Wa in kana, hari kumme ke soxira ŋa na ɲa. Be meleke, a kama ɲa maranden di. Ke tagay hay kunda, nan dan taxalle ma ɲaana. Taxalle ma ka, an do kan tagaye ɲa hay ga, a kaman tagaye ɲa hay ga, a xubu ɲaani. Hada kan tagaye ɲaani, joxin tagaye. An kan ɲaana ti yere. Sasa an na ran cuturan kummen coxo yere. Amma la hata gayen kanu. Hillandi, an ke ŋa nan cuturan kummen coxo na lawara, yere na ɲa ho yebo. Kan ŋa na suturan coxo yere. Sutura ke ga na hogu, a ga da xuronga humadi tanni. Suturan puɲen do suturan kude, suntini ta kompe gena ko ŋa ko. A wa ɲaana sababu i na defo gabe kiɲe, na tora gabe kiɲe. A wa ɲaana tagayen xenne ɲimme na sababu di. Masala, an ke, a ken kompe ɲa hay, a tagandi xa naxa, a di i tagayen kutu xa naxa. An ke na daga an golli, an go ɲaxaru n golli na daga i golli an bongara ma tagayen kara. I ga na i xenxene, i ga na i gollo, i nta sere da nta xenxene. Hari kincigan xenxo, i nda i golle. Ma ɲa honi yere, an na ra ke moteren pi be ga di sasa, an na moteren lite, an na ra ro xa naxa. A ga noxo ke be a ɲa place ni. Mais a man xanŋe nda buru yi, an ta xalle man torne tay. An na groupe liti, a wa nda an ta xalle man, xa nan kaɲa di. Xa an ta xalle man torne tay. Hara ga place ke be a ɲa ho gani. Hara ga place be a ɲa ho gani. Ku kuranu benu hay kundu sasa. Daga kilun to xadi de. Ka zamane na ndo xa bire, nda xa wuyi na lini gemu. Segumu gaba gumaxu ŋa, a do système gabe ŋa, xa ga da ɲi an ga xara, an ga ndi nan tu kahira gantandi, a do munafiqaxu gantandi. Alla wa duna ganini de, sere da nta kisini junubu yi, Alla wa duna ganini moxo siri, Alla gande ma. An da sere gabe wara, an xube ke halle, an na an pulu lay. Maga moxo. Nke da ŋa karni me, n xubu ku halle guɲi nan ken kaɲi. N xubu ku halle ni an kaɲa. Nke kad ni n xubu n jonko inte ni n kaɲi. N ga na an pulu bero n joxe, n xubu ku halle. Ken ŋa an pulu mani xureyri nke kake. N da ɲa nan ke ɲa, a xurey ke tella ɲa, gelli xurey ke ga n torono su. A dagi ken ŋa an pulu an ta telinda na bugunu. Nan xawantirne, i go, aba, ŋa mula na an pulu yogoro de, comme a xurey li nan gella ga gemang. Ke ɲa la na hayogo, ana hayogo nti geda. Anga, ay xureye ɲeni, xa a xureye an ta xalle mo ko a torene tay. An na ɲi kum masala la yimme be gani, nan kura ke gana kumi tay, i ra nta xa taxunu. I ra nta xa secret pisu ɲaana no kuru an ga na kome wodi ga kalla. Yabo, a ɲa kuruwani, a nan ka ɲa di. Mais a wa yogo torono, a wa nta xalle man torono. A ɲa motereni, mais a nta xalle man torono. A ɲa hogani hohoyi, hara ga a ɲa place ke yi. A toranga gillanga nan daga kiɲanta xalle make, a nta tellanda koy. An ga ŋa rajon cugundini, a ga xanne mulle ɲankandi. O hoti saxame kamma. An ga n téléphone ŋa yanga saxu halle, minuit n kiɲe halle, 1 heure n kiɲe halle. Ho gani xarallen cobe yitu hammi ganga. O yitu hummenu ga gilli na ŋurdun xara. Alhamdulillah. Xa an ga na giri saxu halle, an ga giri jella ga téléphone ɲa, an ga terinkana, kutere lantoronŋa. An nan peci ben terinka, an kitabe ŋa maxa, an ga noxu be xarana. Jella ɲimme a ga musalana, Allah mpan lay. Maxa ŋunu ŋuda, hay an ɲaxe ŋa xotte ŋo ŋa xarana. Maxa sababu ɲa, sere xen xana ga sedene tamman xanŋene. An junubini a koy. An ɲa ga da sere su wulli, sere su ga kure xen xene tan sababu. Xen saxu biren palle. Sunke ke di la, malahash. Nke lembure gella ngana ɲaxa mata mara, an na xen, i mata nke. Soro ma duguta xara ŋa, ma duguta muraja ŋa. Xa saxu biren kiɲa, xa da man saxu halle. Maxa man xanŋe su dabari hobe soro ga torne tay. An ga lahi xaranŋe terinkana, an ga lahi muraja ɲana. Aha, téléphone ɲa gana xanne ɲankande, kutere nga yaray. Kutere ganta xanne ɲankande, a ɲimme bane ga muku. Naam. An toro sungu ta ɲimme banna an taben pay. Parce que saxu bire ɲini wuro noxo ɲini. Kubenu hay xen xene, i maxa kori xen xene tangan. An go giri, an go na hilene ya. An go giri wuronde, an go no lan na hile, wuron 4 heures, wuron 3 heures 30. Ori tuwaxu murana, naburu murana, duna hoho an ga murunu, Allah an katande manay, ona murunan lay. An ga giri an paban kan, an go tuwaxu murunu, ona Allah ɲa gana moxo siri, oti xana hinu mane me, xana kun ko hudu maxa sere su ga tuwaxu ɲa murunu, an ganta kunda barni tuwaxu murana hetanga de, an ga wuccen pasene ta. Hana hana an na lambate ɲa ɲana an coben. Allah mbato inta ɲana sere palle, xarallen ma su senne ga anta toxo. Xa da ɲi xa senne ngani daima. Gollen ke nga ɲana ta du serondi. Yanke, i gana ri on daga xara, an salli jinna ɲan. An ɲimme gana iti nga muraja ɲana salli jinu tan nan ta kitabun kam. An nan kitabun dero, an nan ɲimme dero. Wa ida daima an nan la ɲaga nan kutuwa. Ana to dina ke to famun tenkinan. Salli haqqatu nundi, an sujudin tendi. Xa wa gelli ken pakati sirenga gadi wuron noxo, wuron 4 heures, wuron 3 heures, 3 heures et demi. Giri, ɲangana gelli an na nceno, an na ɲanki, an na salli jingutu, an na harara kanu hilli salli, an na la ɲaga tuwaxunga. An na ntoxo ken dabarini daima. An ga hoho haqqati be an na koyna Allah. Sare tanan tayo. Allah bane Allah wakina. Wa qul rabbi zidni ilma. Gella ga gella ngana kunya nan do sere benu ga kompeni, an do sere benu ga sawrai, an ga lahi gilli mullingiri de. Mullingiri, ma giri an ga xaxu yendo, xumendo kiya. Kirti kata ay de. An ga na sere benu sedandi junubu ɲana nga de. Na mullingiri an ga joxi ndaga yiga nga, an ni dabari, an na maxa sere toro. Ngo na hile de, an na mulli na hile no. An na duwawunun dabari, an na muraja ɲa. Maxa hoho ɲa gan kapalle man torono. Gellanke ngonda jate ragana. An ga ina kebe toro aranta hi bakka da yogo wasa xamana ngaranta konanda. Xamana ke ko ngayna saha ande ando kimandi ko. Kiyama kencu tellanjuwa de. Aha. Kiyanati har ya gan marande ɲadi, haran kalle ɲa gani. Haran kalle ɲa gani ke, maxa sere toro tay de. Aha. Ha? Wa yuqda, i wa kitini, i wa kitini, bil ha'iti, ti tagayenga. Yemmen dangani. Xana timmandi. Ilayhi liqimtu. Aha, dunkuto njonkoyinten ga yi, tagaye njonkoyinten ga yi, tonkonŋe. Tonkonŋe ɲani ya, tonkonŋe ɲani soninke. Tagaye ke haga, ke tagaye a halla koyinte ɲano, i ma a jonkoyinte ɲano. Ha, tagaye kani do halle yani. O gana masala, ka kebe hayi karne tagaye ŋodi naxa. Xa kun taga woti komi sasa, o ku da golli naxa sinto ɲa dabari. Tagaye sino karagi tume a na ken. Sino tamme a na ken. Gannin ko ku tagawu. An ŋo ɲini tagaye ɲogo wa, kompe yogo wa xa kandi, nati gelle xa xoxo kompo taga. Tagaye yogo wa xa do kadun kon benu naxa xa di ga ginjini. Tagaye ke wa kame sine baka kamo hilli sine. Aha, xa kun liya, xa kun da tagaye ke ɲino, xa habaru da ɲino, gelli xa xoxono nda tagaye ke sigindi. Tayib, tagaye ke heti xa naxa ɲi. An ke njoxu ŋa ti yere. An ka bane ke xa joxu na ti doro ɲa tagaye bane ke xa su joxu ŋa. Tagaye ke defo ŋa na ira o danga i daru, tagaye ŋa na i defo ŋa na iro na i kona sirondi. Sasa ke tagaye gana xenne joppa ma noxu ga kare. Ma ga kolosi, il faut an réparer ya, a ga ma sappi su, a hay xenne ɲa joppana. Aha, nke da nke o kudi kisibaru lemmu ɲeyi, gello xo xonu wa tagayeni. A nke ti tagaye ke a ɲa honi, a ɲa xo xonda sigindi. A ɲa xo xonda sigindi, a ɲa xawa sirondi. Parce que o xa gara me soxi tagaye ke. Wari ho wa wurnu bakkayi, nanti xa ya honi tagaye ŋa, donc a hay bonno, a ga na sabati sere be honi, a ɲa na sirondi. Tayyib, ko honi tagaye ŋa sasa. Xa ga na me soxa di ho ho wuray. A o kudu, o suda ɲi kundu, o na tagaye ke a hayini. Tagaye mbambure nda bancire, a bancire na timinna. Tagaye mbancire dayima, an ga ɲa ga na i tagaye ntaga nando sere naxa, a bambure na kata ɲimme. A bancire na kati, an do sere be ga gingini. Tayyib. Tonko ŋun xa tagaye ke ga na i tournene, a ga na i tournene, tonko ŋe ke. Luto ke, luto ke jonko inde nga noxundi. Ke ɲi na xen. Te hundiran, tagawu nga jokkini noxu be. Tagawu nga na meɲi, xa gi jokkini. Ke, tagaye giri do ke, ke giri do ke. Tayi xa ga na ke to hayre me dangindi, tayi xa na ke to hayre me dangindi, kudu i maxa me wari. Donc, tonko ŋe jonko inte na koy. Naam. إليه القنت. Tagayen citindiran jonko inten go katta sere be إليه. إليه القنت, tonkoŋin jonko inten ŋa yi. I me Soninko na ti dunkutun jo. Tagayen jonko inten go sere be. A ɲa an kama ɲa honi. Tagayen noxu ŋari ɲaŋen jonko inten ŋa yi, o ga na sapindi doren bagay. Tuwaren mun ɲoronten ga ti karabe, ken kaman xalle. Tuwaren mun girji garjanten ga ti karabe, ken ɲa honi tagayen ŋa. A ti ويقضى, kiite ŋo ɲaana بالحائط, ti tagayen ŋa, لمن, seren da ŋa ni إليه القنت. Tagayen jonko inten ga kattay, ti dunkuton jonŋa bi mana tonkoŋun jonko inten go sere be. Tagayen tonkoŋun jonko inten go sere be. Aya honi tagayen ŋa. Aha. A do sitindiranu. Sitindiranu, sitindiranu, tagawu nga korosene me noxo be. العقود, tagawun citindiranu. Xara korose manun payita. Tagawu ku garini korose, korose me i dingiranu benu. Non jonko inten na kata kankara. Keta xara me soxi tagaye ke hohonu wurnaya nanti hohe ba. Walla hoho na sosana nanti ke a kisima tagayeni, ya xoxo tagayeni. Ko honi. Amma hoho wa mulla nan débranché bakka i wori a ga la hi bonno il faut a na sigindi. Walla valeur ɲane hoho wa harene nanti tagaye ke di ku ɲa xalle. Sangalle ni ya xalle. Sasa tagaye ɲa ga ni ke maxoto. Tagaye tonkoŋun jonko inten go katta sere be. Tagaye mbamburen jonko inten go katta sere be. Ken kama ɲa honi. A xaraga. ولا يمنع. Ay, ke digan pana ɲame. A duguta ke yi. ولا يمنع. Silamin ta kumandini, an ta kumandini. Ji kutten ŋa. Naam. ليمنع, kudo kumanden na ɲa. ليمنع به, kudo kumanden na ɲa tay. Ay, lakin taxut الكلأ. Hunti honŋa. الكلأ ni hunti hoɲa. An da an gede, gede ŋa maxa. An ga na xor ŋumin ni tay. A salati ndaru, a mollo deri ndaru, an konkomburunu, a kangi mirin, an sar, nan na xo ngalle an ŋiminindi. An ke, an gede ŋa no. An ka palle man xa gede ŋa na xa yi xallu minini. A kaman geden bono. A geden koro. Awa jinki tan xalle key. Yabo an pila minindini. Xa an ga na minindini nan duguta nan gede ke soxo. Na kuman ji ke ya nta tellanda kuy. Nta tellanda na kuma ji kutten ŋa de. Wara an ga na kuma ji ŋa ana a hunti hodu ɲana kam moxo. I ga ma mini kalla. ليمنع به الكلأ. Parce que hasida xo ŋa ke ŋa de sa la a gede ŋa bono sa ke a xallu ŋa bono. I ke gede anta kitene. Maga xasu ga de ŋuminindini. Ne fere ɲa, an na saga gelli gelli hajiri. Setere an duguta nan geren coxana daga. An ta xa ɲini no. Ken pa kumande ɲa. An ta tellanda an na kuman ji kutte ke yi de. Nan ɲimme ga nan xallu minindi. Gede ɲa ga ni, hanku ɲa ga ni, ji ke na ɲa hoyi. An ta telle an ka palle ma ke kumarindi honu ga maxa ga jillo nay, ji xa nta xa maxa, ma geden bono, ma jin koro. An ta tellanda kuma de. Ay. A kumande su nta tellanda. Hoti hinu sikki wano, o suwa ɲera kunda, an ta tellanda sere kumiya, kani do, kani do, kani. Ji, bane. A, sappe, hillo, imbe. An ta tellanda sere kuma kuyi. An ta sere kuma na jiya. Hari la karanke may go kuma. Gunnendi. An ga ma sere kuma jiya. An bira, an mini, an biron kudin kutte ŋa no, haranga ni jokko, an ti kinnay. An ga mini, an ga hu daxu ŋay, an ni kinnay ya. Xa sere be ga an xallen bure, ken ni kota bane hiyayi de. Xa an ken jankana do soro ɲa, an ta ji, an do ji nta telle. Abada du do to na honno minan jindi, xa ba xa ken kude. Ay. Sere su maxa ji kini ken ŋa. Hari xumbane nta ji wutu. Hari xumbane xa da nta ji wutu. Aha, xa an ji, an ɲi memini, daxunte ŋa no, an ta tellan na kuma kiya. La, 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 la. Ama mugo, hadisul qudusi ndi Allah subhanahu wa ta'ala da hinu sikki kodome. Qiyama, ti qiyama Allah wa, an tiri anati, an ke n kome. N ke jangire duna de, an barga nin kuyi. A kome nati Allah, an ke ɲano kama, an ka jangire ne kam moxo. Anati kari wulana jangire, an ta xalle ma, an mare ma, an bar tella kuyi. A ta kita hede. Wori huɲu ku te do habare maxu do hasida ku be gan, an bar tella kuyi. An ga n daga kuɲa ɲi ke Allah ɲi na maxano. Anati daxundi laga an barin kunu ji. Kome nati kabane an ke ɲani tunkaŋa. Daxun na laga na kamma ŋa kunu ji. Anati kari hulana daxunten da jimmuraŋa kota jin xawa maxa. An da kuma. An bido ŋa lutini no. Jin ta maxa yigo hari buccuna. N ke me ji ɲamewo. An bido ŋa no. Katile tiri. An da kuma. Allah watu nanti jinŋa maxano. A kama laga minna di Allah ga daxu ke bakkay. Aha, Allah na walla, a na an tirina qiyama de. Anati kari hulana da daxunten da jin tirindaŋa. An da kumay. An ga n da kina, an ɲi ken baraje ɲinin ke Allah maxa yere. Tayyib. Idan, an ta telle an nan jin kutten kuma sereŋa. Wala yamna'u, silami nta kumandini de. Aha, fadla limayi ji kuttenŋa. Li yumna'a bihi, kudo kumanden na ɲati kenŋa li kala a funti honŋa. Aha, xa daga. Wa ahlu abari limashiyati, naburu gumun gedu. أحق بها. Iyam haqqin ni ya maxa tayi, أحق بها, haqqin ni ya maxa ti gedu kuy. Aha. حتى يسقوا. Mi menu gan kumarindi, mi menu gan da jingutu ni dabonu menendi nan duguta. ثم الناس. ثم الناس sage soron kuttun cuyi. فيها. Ji kedi. سواء. A suwa ɲera de. A ɲa gedeni. Sugu ŋa maxa, nanu ŋa maxa, naburu ŋa maxa, naburu ŋen xa maxa. Xa geden to ko ku maxa, geden na ɲa maxa. Abar jam'u. Gedi bane an tini mani? Bi'ru, gede. Bi'run, gede. Abar, gede gabe, gabe, gabe. Jam'u. Wa abaru ahli al-mashiya. Naburu sikinta gumu. Sere benu hogani gede. Iya honi. Xa hilanu a nanun nan minni, xa gana xa naburu minni nan duguta lew. O ku benu gede ga ho siki. Xa gana duguta, kari hilanda ko ayi de. Xa ga duguta to sumbana di de. Nke do ke geden to ku su maxa. Xa ku ngedi gumu xa daga naburu minni. Xa gana duguta ji kutte ke an ta telle xa na kumay. An ta telle xa nanti xawa sugandinde xarona di. Wara andi nkenta gemme. Kari an ke na lan xalu minni. Ayi de. Xay menu gara xa kumarindi xa da jingutu nan duguta xa naburu mini xa duguta. Ewa, xa na sasa ke xa bismillah. Xay xa da me toxondi. Sere benu kuttungano gede ganti maxa i na me toxonday. A suwa mbana di. Hungumun ku ɲimme dangi halle. Kutten cuwa mbana di. Jammun pintayi. Kuwani debi gumunŋa, kuwani modinunŋa, kuwani xaranmoxonunŋa, kuni ɲaxamalonunŋa, kenta di de. Gedi gumen ga duguta kutten cuwa mbana di. Keda ti naburu gumun gedu a haqqu biha. Haqqen ni menu a maxa ti gede key. Migandi jingutu nan duguta ni naburu minindi na ɲoŋo yabo. Xi duguta halle. Wa nasu seren kutten cumbana di. Wari nta telle na soron kuttun kumay. Awa xa nta telle xa nanti xawa différence xarono sere kuttun naxa. Xa ba ki kuttun dana xa tayini hajun ciro. Sere an daga moxon ni ke ayi de. Aha, xoro daga. Sere be ga na ɲa. Sere be a ga na ɲa fi ardihi an ŋuɲendi. Ji ɲaxe ga di. Aw bi'ru ma gede ga an ɲiɲendi. Falahu mani'uha, a kumanden ŋa tella kamanda. Illa an tahdima bi'ru jarihi, ganta taxalle mangeden ŋa na guruje, a ga bono. A na ɲi soxo honu xawa taxalle ma ke maxa. عليه. Yakhafu alayhi, a wa kanna soxoxonu ku kamma ga ma ji xesu na ri ya. فلا يمنعه. Ken bire a nta tellana taxallenma ke kuma. Fadlahu, i ji kutten ŋa ke xa ni ke yi. An ke geden ŋo an tendi. An na xonŋen di. Geden ŋen xa maxa in tendi. Geden ŋen xa na xonŋen di, an di n ke be ga gengini me. Geden ŋa an kandi, geden ŋen xa kandi. Na ya xan cuxan cuxan ŋe, he, o kuwa tele kari geden ŋa, a daga i na xa kuma kuy. Na geden ŋa yere xa kunti ti maxa ken gere a lingen di xa kunŋa tere daga i na xa kuma xa maxa ri kandi. Geden ŋa yere. Di ya kunta kanna lay do koma, da daga i na xa kuma de. Geden ŋa an kandi ji ŋa di. Geden ŋa an jarda an na xonŋen di ji ŋa di. Toɲangunde do ya xan cuxan cuxan ŋe do jallintaxu a fo tele kari gede ke a ligen ni. A daga na xa kuma. Aha. Surtout a ga na ɲa an ga tele fo a bono nda a kandi. A daga nan kuma koy. Hibane, gantan taxallenman geden ŋa na bono. Problème ray, gayen ta maxa i geden ŋa, geden xenu, walla problème a geden ŋa, jiranta wutuna di. Ni do golle ŋa may. Wa, a xa wajibi na ji ŋutu mini ji kite tanti maxa. Walla na xo ŋuŋi maxa i ji minindini. Ken bire a nta tellani kuma koy. A nta tellani kuma. O di hajun ga sirono. Xa wa maxa, wi maxa. A dagan ni kuma. Geden ŋa an kandi, a wa an taxallenman kandi. Yo, ulamanun ti ma ga na ɲa, xa dangi ke ayi, ma ga na ɲa, a ke n gede n ji ke, n gede ke ni sappi ma ɲa. Sappe ɲa ni geden ŋa, a liŋe he. An ke n gede ke liŋen ni. A daga i na muran maxa. Na to gede ke yaranta minine, o wori ni mini jiwti. Na. Xa horose he, horose nta kamma de. Horose nta kamma. Wori xa ga na hutu, a ga na liŋa da, a na ti xa na haraxu. I be ga na mulla na li, xa tele 20 litres bidon paga. A na ti xa da yabo, xa gede ke, n ke na, xa gede ke sireni na burunŋa, i be ga na mulla na li barigo haga. Xa do xa gede jibe ke ke barigo hakkalli. A xa na barigo hakkalli ŋe wutu yere. A daga na ji ke haraxu barigo hakko hille. I ke ji ke liŋen ni, i be do barigo hakka ba hilli ga na ri. Sappin ji ke. An na ro mpurendi, na buru na mini. An na barigo hakka jiliŋe bane wutu a daga. A daga na wara xa daga walla na tuga barajen ŋa. A daga na xuba xay. A daga na haraxa xay. O ri ji xa ma ko ri jiya. Solima a jilliŋen ni. Tayibu. Ke su ni mani, haqqe gumaxu na hadamarenme ga na tu. I haqqe ntan xalle ke di a ɲa honi. Tayibu, a wa muruna ŋa, a na gemunda ŋa. A na gemunda ŋa. Na, o ga na daga an gede ŋa, o ga na tu, o ku, n ke xaranŋunten ni, an ke xaranŋunten ni. O su wa tu, a wa ji ŋutan ji ke, an panko ke, a ga ti ayinu, xo jin saxura wa an tendi. Hanku ŋa di, dala ŋa di, xare ŋa ɲiɲen di. A nan te ɲa di, a nan na xo ŋe ɲa di. A ɲa honi koy. A daga na soron kumay. Masala na burugumu ŋa na ti warini mina, a xa na an te noxo ɲa di. Daga ni kuma koy. I ra nta ri mina di ga ma ho bonondi. Ma ga na ɲi soro benu hajun ga kiɲe jiya, jiya nta kitene noxo su ma nonga he. Tayibu, ken bire, i xa ga ma ji ŋutu su daxu noxo toriya, ma i ra nta xa sorone, ma i ra nta xa Alla mbatte ɲaana na ɲanqina salli jirage, walla na xo ŋo benu gi maxa ji nta xa kitene noxo su i ga roniya, mandan ken jiya, ken bire kumande nta telli. A xa daga. Waxtulifa, tuwano li na me soxi. Yala wa kamma ba. Kendi. Jonko bagandey. Manta i tuwano ko ali na me ko sene wa giri ke kite be. Sasa an taxallenman geden guruje. Walla defo ŋa geden ŋa. Na xo ŋun xawa maxa, na burun xawa maxa imamini. Moye sunta ken gede ke lenki kubito. Aha, wajibi a tanna maxa kuman gede ke. Xawa tellanna a xo bayi ba. Nanti sasa, o dan gede nga sirono, xari jinŋutu yere, lanna buru minindi yere, xa a tugene a de, na ho kinni nga de. Awa daga na ba. Sere hanu nta telle. Nti woro ga dangi kiti hana bey. Anta telle sere suna, sere kuma jinga. Faren da kuwa sallallahu alaihi wasallam. Soron kahunte ɲana hinu sikiri jinni kenya ji. A suwa kahunte na di. Jinga maxa wi maxa nta telle nan tora an xallendi. Xabira be a ga nta xa kitene an xalle ke a gano. O ga gama jinŋutu wa ho an torono yimme ho yonkinunga, wallo o soxo honunga. Wajibi an nan bago da naxa. An ɲimme gana wutundi nan duguta. Wajibi ɲana an nan bago da naxa. Gelli an dina gume gana ngan gallata. Kunti tugaden pinta di de. Yo, hillandi gumu ku, ku ɲanti yebo. Tuga dagana, tuga de laga xalle ɲani. A gede ke ay honi. Kunta aya xalle ni. A gana ti sasa, Bawo i ra nta xa kumana, wori sere yandi a ma daga i na xa kuma. Xa ku nanu ku gabe ɲande, xa gari ni tambiso be meni ndi ko do si gabe ɲande, xa na honne tugani ŋa de. Xa ku nji gabe ɲani, xa ri ni ji gabe gabe ɲa wutu. An ke ŋa na ti an na ke na xo ŋe sumini ndi gede ŋa bo. A ga na ti an na ho tugiya. Yala daga daba. An ga na, a ga na tugade daga ŋa. Tugade ke na na buru halale ɲa i ba, ma na buru haramunte ɲani. Doxo ke hay do ke. I ti na buru haramunte he, parce que a xalle ɲani. A xalle ɲani. An ta tella na xa kuma xoni. An ta tella na xa kuma digamen ta ken. Xa est-ce que a wa daga na da na ho raga? Gella ga na tugade raga xay. A da, a ma ho sire ɲa. Taxalle maxu do, mare maxu do, silamaxu, a ma jikken cirondi. A da bone da bari. Mais a halale ɲani de. Parce que a jike a ya xoni. Na, a xa daga. An pasanŋunda. Ha, Allah yamna. Allah yamna a rajulu. Rajula ɲani ma rajulu ɲani. Allah yamna a rajulu. Seren na maxa kuma na ga ti rajulu re yigo. Xa muradun ta do yigo, yigo ndo yaxaren cuwallo na di. An ta telle seren nan kumandi. I taxalle manga. An yaghraza. A nan tontondi. Qasabahu, i sollenga. A tagayendi. Nda daga nan na kaba de. Anta ke kundu, an pakke ɲana, an marado halle xalle ken ta bana. A tiya wa yanbaghi. Hobe sire sire nga nan ta tella, an ta ga wanna dabari. An ken joxen taga he ɲa hayo naxa. Taga ye ke an ɲanda taga. Xinke a mulla na biren cigindino. Na. Sasa. Na muranga, an pila, an ken be hila gara an bire ke sigindi. An torinto kusiruni. Nge bire ke be ga jokki der nimballa da ke lo an tor da ke. Rawaw. An kuma na ken kayimani. Hasida ku gahe. Maxa en kapalle man kuma ken. An ke ɲa hala hada an bire ke sigindi kundu. Sere be ga na ti a bire jokki na i sasa. A kaman na torinta bane ro dono ŋa ta na balla de lo kenga. A na ri balla di bane ncoti kahini ke balla de i torinta ke. Ken balla de xa kundu. Ken balla de xa kundu. Ar biren na sigi. An torinto ku kenden ton ni ra wawtu. Tayyib. An taxa wanna kuma. An taxa wanna kuma de. Silamaxun noxondi, a do taxe, an taxa wanna kuma. Sawre a ɲa hona mbirenga. Xana anta maxi sollen caxundan tagayen kamma. A maxi sollen korose an birenga. A xara wawtu. Ma maxa saxundan taga, an ken tagaye ke, a ra wi jinjan, surtout ku kine mbira, a ra wi sollen caxundina kamma sa. A ra wi kaye ɲin kollan caxundina kamma. Anta ho toronay. Gana ganta tora kiɲanay. A xara wawtu. An taxa wanna kuma, silamaxun noxondi. Wara Abu Huraira, hadise nga alay, a ti faren da ke kaba. I xa yaxe nga xay xawa ɲaŋana. Awa inta gilli ga digame ke hitta naxa torundi nante faren da kaba. Sere maxi taxalle mak kuma, an pila ga sigindindi. An taxalle mangana ti wi xallen korosenan xalle ke. Kenga newoye ɲana kenda na fo baga da hinga. A korosende ke xanta hoho toronan kenga. Anta hoho toronan. Bonoye do bure sabu data. An na ti yay. Ma ken dabari de. Ken ni musalahan kutunde ɲa. Aha. Wala yuqda. Kiten ta ɲana. A kamma de, a kamma ngana baradi ma ɲanta wani kiten ta di de. Nanta a ga ba an ga ma dunge nan xili de gumen bange nan xili kita nan bange a xa ga da kiɲe kita da ŋa kita nan ki kita seriyan aya honi bi i taga inga koy. A ga ti yar nan maxa sagunda kamma taga ɲen. Xa ga na ɲa, xa ga na hutu nan gaja nan daga kita nan bange. I ti nan nan collen baga taga inga de. An collen baga taga yen kamma an collen baga turi tendi. Aya honi xalle. An taxa wanan kuma. Aha, silamaxun di. Xa a ga na bara, xa ga da hutu. An ga na tanga sembe ɲa koyni, xa ga na kiɲe kite ŋa luppene de. Wala yuqda alayhi. Kiten ta ɲana kamma de, parce que sere yimme a honi xalle. Wari az-zulum. Awreni mani. Torande. Torande niya nan daga n pajin ciro wandi xalle ndi a kama ɲimme gamandu. Kani toɲoŋonde. Seren xalle nan pajun ciro tay. Na ɲa kama madunga. O mati hari beki. Hari a ga mulla na ho sirondi. A beki nga sakata na wutu. Ana xote go saha na illa saxundini. Anda ga kamanda. Honi biki nga de. Nanti nda ke toppe bane, nda ke numéro bane a saha. Aga do waga ntaka de Allah wa saha daba. An na tirindiniya. An da dunge. A ga ma dunge an na wara. An ta xa wa nan kuma. Xa ga na bara. Kiten ta di de. Parce que a yo honi xallenga. Wala yuqda alayhi. Kiten ta ɲana kamma. A ga daga. وما fohosu أفسدت الماشية. Naburun terenton ga da bonondi. Almashiya. Alla ga da nono kubenu ko. Kenni dabanu benu ga marno maxa kanundi. Na wutu ɲogome, na sugo, jaxe, si, hare, baxalle. Aha. Ku dabanu benu ga marno maxa kanundi. I marne anke imbeji marna. Sarti nga be gabe ɲani marandege. I sartin poxore ho hana, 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 hana. Alla wa an dabanu ku marna inta sere torno ba. Na sasa anke la wa daba marna. An na mulla na hare ya xobo. Na mara. A sarti hana, hana, hananni. Alla wa hare ke marna an ka ke di an toranta kiɲene sere yi ba. Alla wa jaxe ke marna toranta kiɲene sere yi ba. Ho hananni ke ɲi. Hillandi, Alla wa sorogono ba, na birandi. Na bira do muru na kini sokken do beren do kentana. Alla wa birandi. Hillo. Naam. Aha. Alla wa toran lagana toranta kiɲene sere late yi ba. Ko gunnendi, tenundi. Naam. A marandira toranta kiɲene sere. I ga wore nan daga yige gunnendu nan daga nagani a toranta kiɲene sere. Alla wa birandi. Ku ka hina sartinun po xoro, xoro, xoro ɲi. Idan, a hagari kenya kitenga madama naburu haqqe na naburu ɲa maxa i ɲige kiyen. Naburu haqqe ni ya maxa illengo kare, naburu gumun ni bagandi. Hobe ga nagana ɲa maxa an dina daga nagana niya, a ɲa an din daga na na di battenga mandi galli. I ga na hoho bonondi ken nan ken nagana. Dabanu benu ganta naganini, xo ku maxa yere, haru, harenta naganini. Xana gada ɲaro nayi, an na dombi ɲaro nayi, an na wa. Xa i ga na n pare ŋari dombi ganta yalla gene, an da hobe bonondi kenda an to ɲaŋundi. Gadantay, gada ŋana yaranta da noxulate. A bakata a way jaho ŋalla way gene. Kumbenu ga noxunu yogonu, da debu yogonu wari Soninkara ma sahili late ke di. Ku na, anta nagani. Xaxondi nanta nagani. An na bagani ni kampalle ɲa i ta nan dombi ke, nan gada ke. An na ke ɲaruna tanu ŋa ta, xana su walla deben palle. I men way gene tibi. Ko xaxo ŋa ɲaxe ŋa na jangirante kudo sere ngumbunu ŋa i ga yigene xureye ke. Nelle ŋa na dagi raka. Ken ɲa ladanga no kumbe. Sere be ga na i soxono kun ntenun do gallu. A kiyendi haqqe na naburu ku a maxa i ɲige. Aha. Kiyen kanu halle xa. Kiyen kanu halle wuro. Aha, naburu ku ga da hoho bonondi naburu gume, an ŋa jidi kiyen ga na tinto xe nan daga naburu ŋere kipirandi li an ni ran gorendi an ni ran kandi an ni siti. I tora maxa kiɲe sere. Arsala gumen pa mulla nan digamu ke a di ga na bonondinde be ɲa wurondi. A di nda bonondinde be ɲa kiyendi. He. Aha, ti naburun ga na hobe bonondi. Wa ma hohosu. أفسدته الماشية. Naburu siginto ga da bonondi. Aha. من الزرع, gelli soxantenun ŋa. A do gallu. I ga da bonondi ti wuro ɲa yi. Ken bonondinde. An da wari, an na naburu gumu ɲa kamma. Ken na naburu gumu ɲa kamma. Naburu, an nabure ga da hoho bonondi, a ga daga sere soxante di, a daga galle di, a daga naxonŋe di, a daga sardiŋe di, xa daga kambire wuro, kiyen xenu halle. An na ken tugana. Hakken ta nabure maxa ki wuro di a ɲige. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث. A ɲa ke a di, i ti inabinte ɲa ni. Naburu gume ke daga na ni dambi gume ke toxante a da jaxo ɲa wara di. I da siga naburen na ke mulla. Inabi a ke, a lemme, a remme ke xo darama remme, a mi semi semin. A liŋe. Naburun ga na da di na i ga na tas. A xo kuma xayre an ga na mollonte. A ga na lemu, a do laxa lamme ke. An ga na jaxa gume ŋara kendi huturondi, o ga na daga suxuba ŋa, xawo me kutana nanti e sike te soxerere. Na har a deren do xare ke do mollo ke su kambuna na xurandi lew. Ille ga na i karne. I da yigo ke te ɲiga lew na ɲama. Solima da naburu gume la. I da ke a kiten kiɲa Annabillahi Dawuda yi. Annabillahi Dawuda ma hillo ra di. A ti naburu gumen dan an ta mison kinai. Parce que an ken naxa han nan naburu siginto kuwa. Ke ga naxa han ni soxante ke, an da naxa han bonondi. A nan naxa han ŋutu. A ɲi me Dawuda kiti tige. Inta. A da naburun curaga yime kini tegumen ŋa. A da naxa ɲa bonondi, a wa naburun pay, du naxa hatiya. O ku dan ku kitana garanto do ku hankalle, hanka nkitano do biro, ku biro gumu ga kitini, toxante gume do naburu gumu naxa. I nta kitini ti xalisin ŋa, kalle, an ga na, i ga na yaxo, yaxo ŋa na texe, i ga na ŋara xaburandi. Non dum benni koy. Serente, naburu gumen na daga yiga. Xa na yille daga na kiti, xa na gaja, xa na me katu, ante kedi. Xa na yille kiɲene ku jalimini, ku toɲangundano, naburu gume ke na yille gaɲen. Laxara xotenni de, laxara dumbenni de. Idan, an da Dawuda kiti hana ŋari. Dawuda kiti ti kay, digamu hillinta di, a na faxa ɲana, an da a na faxa bonondi. A wa soro hilli xa da buru yimmen xobo. An ke buru yimmen ŋa maxa, ken buru yimmen ŋa maxa. A ra n buru yimme laga ŋa na kini jaxe ŋa a da kam. O na mani ɲana. A ken jaxe, a ra n ken buru yimme ke wutu na kini jaxe ŋa a da yiga, a da kam. A bu na buru yimme laga i na kina ŋa. Ɲame. Dawuda kiti ti ke. A na faxa ɲani xalle ŋa, a ra n ken na faxa bonondi. O na a na faxa kira ga i na kina ŋa. Annabillahi Sulemani ti haben da, a ta n gandi ke sawara, i ke nta kitini kundu de. A ta n ken kitini kammo. A ti na ga na ke yobo. A na tamiso ko kini tegume ke, tegume ke ni xamu, a ni xatinu ɲiga, a na naburu ku na gani a ni birandi. Na ga na ke naburu gume ke na tonge ŋutu. An jimi tegume ke teke a na kobi. A na su soxo. Na soxo de lay na tihi. Maga mbogu. Maga lemu, naburu ku haxa ɲa i ga na lenki a ga ɲi sigira be maga n kiɲe ken. A ga na kiɲe ken ŋa kota be, tegumen na ille kati ten. A na naburu gumen naburun cabe. Ko do ken na ga na a naburun ŋa maxa a ni xamu, a na a di koren ni ga. Tegumen ga yigene moxo be ke, soxe ke wuccendi, a na dem, naburu gumen ga ay me ga naxa hene moxo be ke wuccendi, a na demerey. Mais a na tenko be a na tihi, an mbogu, maga lemu, a ga ɲa yigana degere be i maga n kiɲe ken. Kamane ɲemme ti ففهمناها سليمان. A tora kite ke ya ga siren koy Suleymani ya ɲa. وكلا, Dawuda di renme Suleymani su, i su ni tuwano ɲa, i su ni famano ɲa. Xa ti famiye ke ho sire sire. O ra koy Suleymani. Kite ɲa kunduwa. Tayyib. Naburu gume an naburen ŋa na hobe bonondi wurondi. A ɲa na tugada. Sariya ŋa na ɲo ku daɲere, a kanun pay hakka wurondi. Haru. An ke ŋolli ti hare ɲa, awa hare su hayi torandini kamanen xa na su. I kira ŋa gollini ti ya. Illen kareta yi da sere ti ille dinde ka golli. An ke n kandi tampille hare nara an kandi wurondi. Kamanen xa na su i debe ke. Tayyib. O hajunta laxara yi de. Laxara xa ke hi dangi nta ɲana hiya. Naburun ga da hoho bonondi wurondi. Soxantenun ni ba, gallun ni ba, i ga da hoho bonondi wuro ɲa di. Naburu gumo a tuga den ne. Tayyib, xa daga. Hoho nta naburu gumun kamma. في فساد النهار, kiyen bonondinden di. Kiyen bonondinde. Ho nta naburu gumun kamma de. Kiyen bonondinden di kanni. Naburu benu ga nta kitte di. Naburu benu ga na ganini hede. An ke ni na gana ɲa, an ke ɲan tirindi nan naburu kuy, i ga na mollo huncu bane kambu sere te di ya. I ma ta na ga na gani tenun di. I ma ta na gani tenun karanga gunnen xoreni. Na gana an ɲa ni responsable ŋa gellandi ga bogu mandi galli. Inda hobe bonondi an ke na gana na tugana naburu gumun pede. I di kina ŋa nan daga yigandi sokke ŋa gunnen di. An ga na ri wari siron tenun di i ga yige. Halli na gani tella ku ŋa di i ga kiyendi. An xa yimme, yani an na gana ŋa. Walla saringumbu an ɲa na ni batte ŋa. An na tugana. Yo xa haqqe nga naburu me xa o ga ra kubenu ko i ga gadallono hubenu ni bagandi kampalle ŋa i ɲige. Xa gondi o debu koy ken po gabe ana di. Na ɲi dingira simarano. Sino xani bagandi ni wara kampalle ɲe. Taye. Sere be tenga kampalle ŋa daga taxanten di. Sangalle layi an nan taxadi. Sibe ndare an na xata. Sugo be ndare an na xata. Jaxe be ndare an na xata. Nabure be ndare an na xata ɲame. Nabure nta gingetu. A ga da kebe ra galli ŋa da na sokke ŋa la telle ke ɲana yiga. Haqqe ɲi maxa kiyen di ɲige. Kubenu ga nta na gan debe su di lada ni ke ŋa naburun pasonu be. Xa ga nta na gana walliya. Xa gi walla kampalle ɲa yiga yigene ti duyi. Melle ŋa xani raga. Kun ga na ri i be tedi, i be galle di, i be naxoŋe di. Tugaden ta yi de. An ɲa nan ten tangana. A ɲa na ngallen tangana, a ɲa na naxungen tangana. Kiyen di. Xa kiyen xa ga xenu ta, an te an ga ra nabure su ɲa di, an ŋa ra gana, a kama ŋa tugana. Ganta gana ɲi kiyen naburu benu ga kitten di de, xa ma dangi ken ŋa. Mari na maxa kane, a wara na maxa kane. An ɲa ga naburu, والسائق والقائد والراكب. O danga yi. O ti sa'iqu ke ni mani, sa'iqu arabin xanne ni mani woni chauffeur. Chauffeur ɲa ni sa'iq. An ɲa ga naburun kondirini. I na ɲa maxa, na ganan cuna ke ya di. Na ganan cuni sa'iqu ɲa. Naburun na ɲa maxa, amma ni sa'iqu, wa amma ni qa'idu. Qa'idu, ho be nuxunnen ŋa maxa. Walla an ga n jaxon ka, an ga naburun kane wadan. Mangi xatana du kane. I ga ra ho ho bonondi an ɲa na tugana. Tayyib. Daban na ke ya di, ruhonun na ke ya di. Arrakib, an ɲa ho ga setu hon kamma. An ga n pare ŋa, an ji ŋa. A nan ji kiye ɲa ni. I ga sere ɲa kitten di ta. I ga ra ho ho bonondi a kama ɲa na tugana. Kuna do naburu benu gonta kitte di, o gi walla i ga i gene ti du. Aha, ken peti xa nan tan ke ŋa na soxo tan ceren gumbo ŋa, an ga na soxe ŋa ra ni warante laxe ŋa. I na yige, i na gangi ngalle manten da, an na tugana de, i nda ma katimbane su kambu kiyama, an na tugana. I ga ra illi timbane kambu, tiga timbane buguti. Kiya, an ma tuga duna de kiyama, an na tugana. I na, i wara ɲimme tende ke. Manni kini, i na, lebunu ŋa, an na ti xadi n daga dono, i na ka taw wandi teno laxe ŋa. I la to bakan ke ɲimme tenŋa. I nda daga sere be tey ga, i ga da xa kumbenu wara diya. Xa xa gollen cuni xa na kungu muna korosi. Xa ga na daga taxu yitte ŋure nan sanga. A junubun na xa yedi ga da ho ho bonondi xa na tugana. Kelle hadunu ŋa ra diya, sere benu gani kelle hadunu. De walle bunu ŋucunnu hubenu ranta hari danun xatana. Ku ɲanga bene, an ga na sare ngumbu ɲagano no walla i ga na gumbunu ŋarta, i do i gandu xollo tele taxu kille ke ya di. Kuni na gananu ɲa. Kuni na gananu junubu da kunŋa koy. Kuni lebunu ɲa wo, رفع عنهم القلم. Lebunu benu go kiɲe golley. I wakkatunde tu, i wa digame tu. Naam, kunŋa ho buren do ho siren tu. Aha, xa daga. Xa sigino, xa sigino. Ha? Xa sigino, xa sigino.